mesin ikat uang atau alat ikat uang seperti ini. Nanti uang dimasukin sini, ada tali di sini per talinya, ada tali-talinya. Kalau udah di sini tinggal mainnya ini. Nah, ini untuk buang anginnya, ini untuk luka ke atas. Nah, biar supaya ketekan seperti itu. Ini buat buang anginnya. Mesin atau alat ikat uang.